Kechengsi kardom pajirlo, neli kachinghonso Karbi arat aphan an sita. Labangso video abangke lalo nanglitum thumbnail kelang pen ta chinipo, labangso video neli kopisi kabonta ma. Labangso video along ilitum Rongpharpi Rongbe atomo arjupon long ikpo. Lapen ilitum chinipon ikpo je kopi pusi alangliphan Rongbe pu ilitum kehang ma. Lapen alangliphan ilitum kopi apotsi nonpu anta chikimo nangkoklo. Sita a video chengcheng ko nanglitum neli channel along jongsi akimi lang pulote subscribe ikdetnoi, ason ason a video kelang longverji aphan. Tangte pangcheng lonang. Rongpharpi Rongbe, amen lake Kareng Rongpharpi pulo. Hako ahut inut aparok arecho dolo. Lapen labangso arecho ejon ateke aso pangrenglo. Lapen labangso ateke aphan monit achulang pen kipisi kepatheji pusi alang munthipon. Lasi achakri achakor atum aphan monit achulang kaparek damji pura pinkhatlo. Lasi achakri achakor atum arong arong kedamji aphan chesiklo. Lapen alangtum arong arong chulang kiri dambom dambom apor ahut Karbipi atum nampi ajo theng kethom arki arjulong loklo. Karjulong pen recho achakri atum abang theng enbom a-Karbipi atum along patebok damlo. Patebok dam pen Karbipi atum aphan pulo, recho ahukum osomar kedo atum an nangtum chulang nangpidun nangji pu. Recho kapangreng ateke aso aphan nangpidundedet pusitame jakong pen punon ponvekji netum pusi theng ke-en a-Karbipi atum aphan therlo. Lapen theng enbom a-Karbipi angbong pen Kareng Rongpharpi abang recho achakri achakor atum aphan thakdunlo. Ne ningkon todap penta ne so aphan ningkon chulang chipi longle langle kosonsi ne nangkelodun thekpo pu. Kareng Rongpharpi thakdet pen recho achakri atum thakdun thulo. Nangso kithi kereng netum chinine, ajat penon netum aphan chulang nanglodunvek nangji pusi thakdun thulo. Lapen ke recho achakri achakor atum abang Kareng Rongpharpi adung jakong pen patebok damlo Kareng Rongpharpi achulang keponji aphan. Amat Kareng Rongpharpi abang ta adung kedo achokang pen inut recho achakri achakor aphan puboplo. Amat recho achakor atum ta kaphere chekatlaplo. Lapen Kareng Rongpharpi atum ta arong chele-et pen arong arat atum aphan chethan damlo, alangtum kopisi kepho ma. Lapen ke rat atum aphan pinkhatlo, jongsi recho along jongsi labangso alam lerok pulote itum Karbi arat atum aphan nangchenek-ot pu pu, lasi rong pen le biruplo nang pu rong arat atum aphan Kareng Rongpharpi abang pinkhatlo. Lapen ke rong arat atum sitame Kareng Rongpharpi alam chedondunsi alangtum kedo arong pen kache-o mate be tekang ruplo. Lasi arong pen kache-o tekang mate kebe kang apotsi Rongbe pu amen abang kachelonglo. Lasi Rongpharpi Rongbe ke inut anok bepilo, lapen Karbi akhei atum aphan kachinghon thepik, lapen Karbi akhei atum aphan kesung pen nangkepajok, lapen Karbi aso atum rengdok rengmi pen kedolongji aphan kachesong apotsi nonpu an sitame ilitum alangli aphan chikimo nangbomlo lapen chikimo nangkoklo. Kardom.